Ырӑ туни ырӑпа таврӑнать. Чӑваш халӑхӗ Донбасра пурӑнакансене тата тулли мар мобилизацие лекнӗ салтаксене май ҫитнӗ таран хавхалантарса тӗрев пама тӑрӑшать. Вӗсем валли хатӗрленӗ черетлӗ гуманитари пулӑшӑвне юпа уйӑхӗн 28-мӗшӗнче виҫӗ пысӑк машинӑпа ӑсатрӗҫ. Гуманитари пулӑшӑвӗпе ҫеҫ мар, хӑйсен ӑсталӑхӗпе, пӗлӗвӗпе, вӑйӗпе те пулӑшма хатӗр республика ҫыннисем Донбасс халӑхне. Юпа уйӑхӗнче Донецк тата Торез электротехника завочӗн специалисчӗсем Шупашкарти электроаппаратура заводӗнче ӑс пухма тытӑннӑччӗ. Виҫӗ эрнере вӗсем блокпа модульлӗ подстанци хатӗрленӗ, «Хула-иккӗ» проектпа ӗҫленӗ. Вӗренӳ тапхӑрне пӗтӗмлетме, пӗлӳ шайне анлӑлатнӑ Донбасс специалисчӗсене саламлама Шупашкарти электроаппаратура заводне Раҫҫей Федерацийӗн Федераци Канашӗн Председателӗн пӗрремӗш ҫумӗ Андрей Турчак та хутшӑнчӗ. Чӑваш Ен тата Донбасс халӑх специалисчӗсем тачӑ ҫыхӑнса ӗҫлени икӗ еншӗн те пӗлтерӗшлӗ те усӑллӑ пулнине палӑртрӗ вӑл. Сумлӑ хӑнасем гуманитари пулӑшӑвне ӑсатнӑ ҫӗре те хутшӑнчӗҫ. Виҫӗ пысӑк машинӑра 60 тонна яхӑн ҫӑнӑх тата тӗрлӗ йышши кӗрпесем. Вӗсене Донбаса тата ирӗке кӑларнӑ территорисене илсе ҫитерӗҫ. Хальхи вӑхӑтра вӗренӳ центрӗнче ӑсталӑха туптакан салтаксене те тимлӗхсӗр хӑварман. Вӗсем валли те пӗр тонна ытла тушенка, шыв тата ытти ҫимӗҫ ӑсатрӗҫ. Эрне кӑларӑм валли Юлия Адюкова, Игорь Зверев.